Dibuka mawon kan? Sing pintu sini kita, sini. Iki lho, sing separuh. Nah. Amat kan. Nah, dadene botol sumuk. Masalahe kesane jenengan botol sumuk. Ngantek sik. Nah, oke. Nah, jenengan den botol sumuk. Terus, nah, saged di sebentar. Ini buka mawon, den botol sumuk. Mas. Buka mawon. Dari mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa alihi wa ila hadrati ruhisah alim fadil salim bin Sumair al-Hadrami wa ila hadrati dhihni al-Muhammad wa ila hadrati dhihni wa dhihnikum wa dhihni ahli wa dhihni ahlikum syai'ulillahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Safinatun najah kitabe hati-hati disetikke ken boten kula bali tumbas soalnya nak ilang ya kudu tumbas ya tentang din mawon teng toko nak toko kelas pesen kali Mbak Mila kalau pesen kitab boten mahal paling sampingan aja mana kok 7,5 ngoten ya. Terus yang kedua nasi digantekke ya giling-giling iki kaitane kali hukum Islam kaitannya kali babakan ibadah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yusanu rokuliyate 19 ya. Faslun ayada utawi iki iku faslun ana fasal suci yusanu den sunahake apa rokuliyate ini ngangkat tangan loro. Ngangkat tangan loro dalam arti apa? Tangannya diangkat ini kan nak jenengan. Nah, Allahu Akbar ini toh ngangkat tangan sak kencenge kuping. Nah, ya. Fi arba'ati mawadhi'a ing dalem papat pira-pira panggonan. Nih, kata Umi, dengan ketika sholat ada kesunahan mengangkat kedua tangan dalam 4 tempat. Berarti kan ngangkatnya tangan dhuwure sak meter. Ya. Ini coba dulu diajak sama ngiprit. Kadang sok nganten nggih. Yang seperti Allahu Akbar seperti ngeten ya. Kencenge tingginya padha karo setinggi telinga. Allahu Akbar. Nggih ya. Ojo keduren. Allah sampai sak sirah. Ampun sak sirah wae. Niku ra etis sapa meneh kok nganti Allahu Akbar. Yo nak jenengan sadus. Nah urung ngadus ngambon-ngamboni kan sane. Apa meneh kok medhit. Allahu Akbar. Kadang seorang ngoten nggih. Nah, ibrit ini karena ngono sak. Sing leres sepinten ancer-anceri telinga. Cobi dipraktekke. Allahu Akbar. Nggih, niki kacangnya niki nggih. Takbiratul ihram satu yang pertama mengangkat apa tadi kedua tangan disunahkan dalam 4 tempat. Di mana saja inda takbiratul ihrami siji iya nalikane takbiratul ihram. Nah, mengangkat tangan disunahkan yang pertama pada takbiratul ihram.
takbiratul ihram itu pertama dengan bermaca niat kita tahu usolli fardhul maghribi salasa rakaatin adaan makmuman lillahi ta'ala. Lanjutnya mengangkat pertama itu adalah namanya takbiratul ihram. Niku disunahkan. Berarti umpama jenengan orang angkat tangan kenging napa mboten? Kenging kok Allahu Akbar. Kenapa mboten? No, tapi nek memang niat nek ngangkat tangan ya harus sing pantes. Ngeten ya. Mboten diangkat tangane ya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Wong males salat pas males bukan ngangkat tangan. Sah mboten salate? Sah. Karena mengangkat tangan adalah sunnah. Satu ketika apa? Takbiratul ihram. Wa idza ruku'i lan ing dalem nalikane arep ruku. Wa idza ruku'i lan ing dalem nalikane arep ruku. Yang kedua ketika ajeng ruku. Nah, ini contohkan. Nah, berdiri toh. Ngeten nggih. Jenengan kan pun maca Fatihah, pun maca surat. Arep kok niku nggih disunahke ngangkat tangan. Allahu Akbar. Sunah. Umpama jenengan mboten ngangkat tangan mboten napa-napa. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Langsung medun. Kena mboten? Pengen, tapi nak pengen entuk sunahe, entuk ganjarane tangane di angkat. Nggih, sing nomor 3. Wa indal iktidali lan ing dalem nalikane iktidal. Yang ketiga, kalau dengan iktidal berarti tani sangka ruku. Jangan ajeng tani sangka ruku. Nah, mau arep ruku yo tangane diangkat, tani sangka ruku. ngeten. Dengan ajeng tangi. Allahu Akbar. Tangannya diangkat melih. Umpama jenengan ngeten terus tangannya ora diangkat, mboten napa-napa. Nggih. Sing terakhir. Wa napa? Wa indal qiyami. Lan ing dalem nalikane ngadeg. Minat tasyahudi saking tasyahud al-awali kang pertama. Nah, yang kedua mengangkat tangan disunahkan kok yang kedua. Yang keberapa? Yang keempat. Kedua tangan diangkat ketika setelah dari tasyahud awal. Tasyahud awal itu berarti berapa rakaat? 2 rakaat. Perhatikan. Kenapa sholat itu ada tasyahud awalnya? Ini kan jenengan arah takondok ini ngerti alasannya loh. Mereka belum mesti kalau dengan di rumah dijelaskan oleh Pak Guru. Alasannya kenapa kok ada tasyahud awal? Karena untuk membedakan sholat sebelum Isra Mi'raj dan sholat setelah Isra Mi'raj. Sholat sebelum Isra Mi'raj itu sholatnya hanya 2 waktu. Okay? Sebelum Nabi Isra Mi'raj itu sholat hanya 2 waktu. Hanya sholat zuhur dan sholat subuh. Itu pun 2 rakaat. Subuh 2 rakaat, zuhur 2 rakaat. Enak berarti biar malahan sholatnya nggak 5 kali, sholatnya hanya 2 kali. Sholat apa tadi? Kok maaf, kok subuh dan zuhur? Subuh dan asar. Apa? Nah, subuh itu sebagai sholat malam, asar sebagai sholat siang. Itu pun jumlah rakaatnya hanya 2. Subuh ya 2 rakaat, asar ya 2 rakaat. Bumi ulangi. Kenapa ketika tasyahud awal kok ono lerene? Mergone itu untuk membedakan
Dan untuk menghormati bahwasanya sholat sebelum Isra Mi'raj dan setelah Isra Mi'raj itu berbeda. Sebelum Isra Mi'raj sholat diwajibkan hanya 2 kali. Sholat subuh dan sholat asar. Kalau sekarang berapa kali nak? 5. Dulu sebelum Nabi Isra Mi'raj 2 kali tok. Kon sholat ping 2 subuh karo asar. Itu pun jumlah rakaatnya 2. Sholat subuh asli loro tekan saiki. Sholat asar dulunya tidak 4 tapi berapa? 2. Tetapi setelah Nabi Isra Mi'raj, ya ada peristiwa Isra Mi'raj, Nabi dihilangkan oleh Allah kemana? Sidratul Muntaha. Jadinya hiling sudah dari dulu. Dengan bahasa sekarang, bahasa dulu apa? Tamasya, rekreasi, jalan. Bahasa gaulnya sekarang hiling. Nah, Nabi pernah tamasya, jalan-jalannya nggak cuma ke dunia, tapi kemana? Sidratul Muntaha. Namanya Isra Mi'raj. Dengan Isra Mi'raj itu nggak usah dipikir pakai otak. Zaman kuwi ono pesawat, ono roket, ono jet. Masa Nabi tekan luar angkasa sana, melebihi luar angkasa. Apa mungkin? Mungkin kalau Allah yang menghendaki. Makanya lafal Isra Mi'raj ayatnya pakainya subhanallah. Ayat yang memakai subhana, yang didahului dengan subhana, itu adalah sesuatu yang irasional, sesuatu yang tidak masuk akal. Mergo Isra Mi'raj nak dipikir ra masuk akal. Wong Nabi sependo ning Hijr Ismail berarti ning Masjidil Haram, mlaku tekan Masjidil Aqsa. Nak dipikir Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa, mlaku berjam-jam. Iso muga nanti sedina tekan dino. Setelah dari Masjidil Aqsa, Nabi naik ke Sidratul Muntaha. Berangkat malam subuh, setelah subuh Nabi sudah kembali ke Masjidil Haram. Itu kalau pakai otak, sesuatu yang tidak masuk akal. Lalu orang haji aja, orang Indonesia, orang Semarang misalkan, terbang dari Solo sampai Arab Saudi sana, naiknya pesawat butuh waktu 12 jam. Ini terima Indonesia tekan Saudi Arabia. Lah beda saka munggah langit kono ing luar angkasa, pasti butuh waktu yang lebih lama. Buktinya Nabi berangkat malam, subuh sudah kembali. Padahal waktu itu belum ada yang namanya pesawat, belum ada yang namanya roket, belum ada yang namanya jet. Dari Mekah ke mana Masjidil Aqsa belum ada namanya bus, belum ada namanya kereta. Tidak masuk akal. Makanya ayatnya pakainya subhana. Sama Nabi pulang dari Isra Mi'raj bawa oleh-oleh. Pulang dengan sami piknik mesti bawa oleh-oleh. Mikir oleh-oleh. Ibu, besok yang kelas 11 mau ada manasik haji. Bermanasik haji terus pikniknya di Solo. Nah, urut makan jadinya, Bu, besok aku sakmene lho Bu, soalnya aku main tugas oleh. Lah senapekku nak lunga mesti mikir oleh. Ora kudu sing apik, ora kudu sing enak. Ora tukoke kerupuk bakar lho kena. Nak ning Solo ya biasanya tugas apa? Serabi Solo. Narangno tugas jenang. Misalkan yang Demak, jarang yang Demak ya tugas intip. Nah, nak ning Kudus tugas gedang, gebyar, tugas ganyong, tugas
apa tadi? Junah. Nah, itu sama. Nabi sama. Nabi dari Isra Mi'raj itu Nabi juga bawa oleh-oleh. Cuma oleh-oleh yang boten panganan. Oleh-oleh sholat. Lah sholatnya ini ayatnya membedakan. Kalau sebelum Isra Mi'raj sholatnya 2. Setelah Isra Mi'raj hasil tawar menawar sholatnya 5 kali. Napa? Duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Awalnya berapa kali? 50 kali. Dengan bayarnya sehari semalam 24 jam kok sholat ping 50 itu pada karo setengah jam orang-orang ke sholat meneh. Ora kabar ngoyo, ora kabar ngising, ora kabar turu, ora kabar gawean, ora kabar sekolah, pendak setengah jam sholat, pendak setengah jam sholat. Akhirnya tawar menawar antara Nabi sama malaikat Jibril disepakati hanya 5 rakaat. Berarti jenengan sudah dapat diskon banyak itu, dari 50 cuma menjadi 5. Makanya kudu matur nuwun dengan peristiwa Isra Mi'raj. Jadinya sholatnya berubah. Sebelum Isra Mi'raj kami bilang tadi berapa kali? 2. Setelah Isra Mi'raj 5. Jumlah rakaatnya sama. Jumlah rakaatnya beda. Sebelum Isra Mi'raj 22. Setelah Isra Mi'raj dibagi menjadi 2. Ketika Nabi masih di Makkah, semua sholat 5 waktu 2 rakaat semua. Ya, ketika di Makkah setelah Isra Mi'raj 5 kali sholat jumlah rakaatnya pindah 2. Duhur yo loro, asar yo loro, maghrib 2, isya 2, subuh 2. Berarti yang untung 2 yang sholat apa? Subuh. Tapi kemudian setelah Nabi hijrah ke Madinah dikoreksi jumlah rakaatnya. Jumlah rakaatnya tidak 2 lagi, ada tambahannya. Ya, yang tetap 2 hanya sholat subuh. Berarti subuh itu dari dulu sholat yang paling orisinil. Waktu dan jumlah rakaatnya adalah sholat subuh. Awal zaman sebelum Isra Mi'raj sampai zaman setelah Isra Mi'raj, baik Nabi di Makkah ataupun Nabi di Madinah. Nah, di Madinah disesuaikan rakaatnya. Duhur menjadi 4, asar menjadi 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Kenapa nih dirubah? Disesuaikan dengan jumlah malaikat yang mencatat amal sholat manusia, jumlah sayapnya malaikat Nah, makanya jangan nak di apa ini ya, di gambaran pikiran malaikat itu seakan-akan seperti manusia yang punya sayap. Dan memang malaikat punya sayap. Dan jumlah rakaat, nama sholatnya, jumlah rakaatnya itu disesuaikan dengan jumlah sayap malaikat yang mencatat waktu sholat. Kebetulan yang mencatat sholat maghrib malaikatnya punya 3 sayap. Akhirnya terus jumlah rakaatnya 3. Malaikat sing tukang nyatet sholat isya jumlah sayapnya 4. Terus sholatnya menjadi 4 rakaat. Begitu juga dengan malaikat yang mencatat duhur dan asar, duwe suwiwi papat. Akhirnya sholatnya menjadi 4 rakaat. Yang untuk subuh, sholat subuh ini jumlah sayapnya malaikatnya 2, sehingga jumlah rakaatnya 2. Lah akhirnya sama Nabi dikasih pembeda, dikasih pemisah. Oh, sholat aslinya sebelum Isra Mi'raj itu 2. Setelah Isra Mi'raj ada yang tetap 2, ada yang menjadi 3, ada yang menjadi 4. Makanya sebagai pembedanya dikasih tasyahud awal. Berarti tasyahud awal itu membedakan rakaat 1, 2 itu
sholat yang asli sebelum Isra Mi'raj. Setelah rakaat tasyahud awal, rakaat ketiga dan rakaat keempat itu berarti sholat produk setelah Isra Mi'raj. Paham ya? Ya makanya jangan setelah tasyahud awal, setelah rakaat kedua disunahkan untuk mengangkat tangan. Oh ini aku rakaat ketiga, berarti sholat gaya setelah Isra Mi'raj. Paham ya Mbak ya? Kudu sok jelas ke. Nah jangan tidak di pondok, tidak dijelaskan semacam ini, orang ngerti alasannya. Kenapa setelah tasyahud awal harus mengangkat kedua tangan? Coba saran-saran. Mengangkat tangan dalam sholat disunahkan dalam 4 tempat. 1. Takbiratul ihram. Ketika takbiratul ihram. Yang kedua ketika rukuk. Dipersani, kita dipersani. Coba yang ketiga ketika iktidal. Yang keempat ketika tasyahud awal, bangun dari tasyahud awal. Coba latihan niteni kitab. 4 kesunahan mengangkat tangan dalam sholat. 1 ketika Takbiratul ihram. 2 Rukuk. ketika mau rukuk. 3 iktidal. 4 Setelah bangun tasyahud dari awal. tasyahud awal. Yang namanya sunnah dikerjake ento tambahan pahala. Umpama orang dikerjake juga tidak apa-apa, tidak mempengaruhi sahnya sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Faslon. Nggih. Syurutus sujudi utawi pira-pira syarate sujud iku sakatun ana 7. Syarate sujud ana 7. Ayat sudaya yen to sujud sapa wong ala sabati anggoin ing atase 7 pira-pira anggota. Syarat sujud yang pertama, sujud itu menggunakan 2 anggota. Kok 2 anggota? Berapa? 7 anggota. Nah, maksudnya anggota piye? Anggota badan yang harus menempel di bumi ketika jenengan mau sujud. Coba dihitung. Pertama, batuk. 1. Kedua, tangan. Berarti berapa? 2, 3, 4, 5. Dengkul, 6, 7 jempol kaki. 7 anggota itu kudu jenengan petelke ning bumi. Ora nek sajadah, ora nek sajadah berarti nek jenengan lak kok salat nantine kudu nggawa sajadah. 7 anggota ini nek jenengan sujud kudu nempel jenengan petelke ning bumi. 1 batuk, mulakno mbak-mbak ngagem rukuk, ora arep batuke ketutupan ngeten. Nggih, nek anggo rukuk kok ngeten, arep kok nek sujud batuke ketutupan rukuk napa mboten? Nggih. Hati-hati, kudu disilake, tapi rambutnya tetep ketutup. Carane ngoten. Nek nggawa picis ya aja dikluk. Coba Kak, nek dikluk contohnya piye? Nah, ora kok diplorotke ngeten. Nak sholat dibuka, ya dibiake. Nah, ini nak jenengan orang yang pondok, nak ngerti ilmune. Cah pondok kok picisane kok dikluk sholat kok pucuke ngeten jajalan, ngeten mudhun kan. Nah, ngeten kira-kira nak mudhun ya, nak kaya Kang Pacar, kira-kira nak ngoten nak sujud bathuke nempel ning gone bumi napa mboten? Mboten. Nak saniki wis ngerti. Nah, sholat sesuk bathuke dibiake, mengkemplake, nggih. Rambutnya disilake terus dibiake. Aja ketutupan rambut. Ana calanan rambutnya kaya dora. Rambutnya diponi. Bar kuwi sholate ora nggawa picis, ora nggawa topi apa-apa kan jenenge ngono apa kupluk nggih. Nah,
Akhirnya rambutnya nak sholat melu ketutupan bathuk. Berarti bathukmu ora nempel ning bumi. Mbak paham ya? Nak nggawa rukuk bathuke ampun ditutupi mergo bathuk niki anggota sujud. Yuk dihitung mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nggih, jempol kaki niku dipancake. Nah, dipeteke. Nggih, berarti kalau ada pertanyaan anggota sujud ada berapa? Jawabnya 7. Bismillahirrahmanirrahim. Pundi sakniki? Wa antakuna lan yen ta ana apa jabatuhu bathuke wong. Oh, kene-kene wis dijelaske. Iku maksyufatan kebuka. Bathuke kebuka, ya wis dijelaske wi mau ya nang ya. Kang Adit. Ya, tapi silake nak salat. Nah, mungkin nak salat bathuke kudu ketok maksyufatan. Tapi kita istilahnya napa? Maksyufatan. Bathuke ora pareng ditutupi. Lajeng wa tahammulu lan metelake biroksihi kelawan metelake wa biroksihi kelawan sirai wong. Lha wau sing disanjake sirahe kudu dipethelke. Aja terima nempel tok, ora wetuk. Sujud kok tok ora ono tumakninai. Ya, kudu ditempelke, dipethelke. Ulama sekali lagi hati-hati babagan carane picisan kali carane ngagem rukuk. Syarat selanjutnya wa adamul huwi lan ora anane temurun liwarihi kedua liyane sujud. Liwarihi kedua liyane sujud. Maksudnya jenengan iki sangka ngadeg arep medhun kuwi niate ora niat goleki dhuwit tiba. Ora niat arep njikok kunci tiba. Jenengan kan sampondok arep salat sok ngantongi kunci lemari. Jebule pas rukuk kuncine tiba. Lah kok tak jikok sandene nak arep sujud. Arep sujud Allahu Akbar. Jebule napa? Jikok kunci dhisik leboke kantong terus sujud. Kena mboten? Mboten. Karena niatnya tidak untuk sujud, niatnya untuk mengambil kunci atau mengambil barang-barang yang lain. Wa alla yasjuda lan yen ora sujud sapa wong ala syai'in ing atase suwiji-wiji ya taharaku kang dadi obah apa syai'. Ya taharaku kang dadi obah apa syai' biharokatihi sebab obahe wong. Niki jenengan niki biasa kejadian, sering terjadi. Ora ento sujud dilemeki nganggo barang sing jenengan unggul. Biasane mbak-mbak sing sok nganggo rukuk tugelan. Ora gelem gawe sajadah. Rumangsane salate rukuke sing dhuwuran langsung ketika sujud digelar digawe sujud, digawe sajadah. Niku mboten pareng. Ya, berarti padha karo napa? Sujude ning dhuwur barang sing obah bareng obahe awak. Ya, iki jenengan nak ca pondok, makanya di pondok Umi mewajibkan rukunnya harus rukun terusan. Nah, rukun terusan insya Allah ketika sujud, betul mungkin jenengan sujud lemehan rukun. Ya, betul mungkin karena apa? Kalau rukun terusan, wes ono napa dipas awak, terus bagian tangan ono slobokane tangan. Mriki nek boten yen berjajan jenengan gawa rukun tugelan.
Kira kadang napa arep sujud kok malah sandene digelar terus digawe lemehan sujud. Nak jenengan weruh wong sing ngoten niku berarti ketok ora tau ngaji. Nak tau ngaji boten pareng. Sing entuk digawe lemeh sujud adalah sesuatu yang tidak ikut bergerak ketika kita sholat. Kangkang makanya boten pareng. Rambutnya dipotong poni. Rambut poni ini ketika jenengan sholat melu bergerak apa enggak rambut? Melu. Nah ini gek kukulen batone, gek kukule ora lara, terus rambutmu sengaja mbekek ini. Terus apa? Gawe lemehan gek kukule ora sakit. Pengen napa mboten? Mboten. Nah ngono kakak arep sujud, sarungmu bergelar sithik. Terus salone digawe sajadah gawe sujud. Kena mboten? Mboten. Mergo sarung iki dienggo dalam sholat. Berarti sing entuk gawe sujud sajadah sing asli jenengan gelar. Sajadah mau kan ora kanggo sholat. Mbak-mbak ning musala ning masjid sholat mampir jenengan boten gawa rukuk. Wah iki kok ketoke ngeres nggone. Eman-eman nang pipine nak apa niki bathuke kena debu. Akhirnya sing jenengan gawe sajadah jilbabe. Kena apa mboten? Kene jilbabe kan tadi dicopot. Terus apa digelar digawe sajadah. Niku kene. Tapi nek kan jenengan sholat nganggo kudung sing gedhe, ora ana rukuk tapi mergo kudunge jenengan wis gedhe, arep sholat kudunge sandene gawe sajadah. Kena mboten Mbak kira-kira? Mboten. Alasannya apa? Alasannya apa? Tidak boleh. Itu sesuatu yang dipakai untuk sholat. Selanjutnya Bismillahirrahmanirrahim. Wartifa'u asafilihi lan ngangkat piro-piro anggota ngisorewan, anggota bawah kiro gampangnya weteng mengisor. Ala a'alihi engatase anggota dhuwure wong. Ala a'alihi engatase anggota dhuwure wong. Sujud ini kudu anggota sing nak ora sujud ning ngisor, tapi ketika sujud di atas, sing mau di atas malah di bawah. Apa itu kira-kira? Apa? Sujud syaratnya ngangkat sing mau ning ngisor dadi ning dhuwur, sing biasane ning dhuwur dadi ning ngisor. Apa kira-kira? Botong dan kepala. Jenengan nyebut botong iki ning ngisor, sirah iki ning dhuwur, tapi nak sujud sirah sing mau ning dhuwur dadi ning ngisor. Botong medhongkrong dhuwur. Posisi sujud kudu ngoten. Ora entuk dengan posisi sujud dengan walik. Gitu. Terus piye? Nek diwalik piye berarti? Sikile sing ning dhuwur, sirahe sing ning ngisor. Kaya wong apa kan? Nah, iya padha sirahe ning dhuwur, cuma aturane sing pedhong dhuwur ora sikile, tapi napa? Bokonge. Ini menunjukkan bahwasanya di hadapan Allah wajah ini tidak ada harganya. Makanya ketika sujud dipetelke iki lho rai, sing ayu, sing ganteng, sing putih, sing glowing, Allah tidak melihat wajahmu. Tapi bokongmu itu kan bokong panggonane SILIT ya toh, berupane ireng, berupane kebak kacang, ya mungkin gatel. Nah, ono ora kira-kira bokong kok di faselin di bodi ono ora? Apa meneh kok di bodi? Ya, ora ono wong kok di bodi iki bokong ya ora ono. Mbak-mbak, ono sing medhaki bokong. Padha-padha ireng, raine ireng
yang bokonge ireng, tapi sing diglowingke raine kok bokonge. Ana ceritane masker bokong Boten. raine. Masker ya pantes sing dipasteri ya kan. Ireng ya untuk Ireng. brontok ya untuk. Tapi nanti ketika sholat dengan bayar yang lebih murah, brontok sing ireng sing brontok sing apa meneh sing gatel ketika sholat malah mendorong dhuwur rai sing entek ragat pirang-pirang butuh wedak ya keke rai butuh gincung ya keke rai butuh abang-abang ya keke rai butuh celak ya keke butuh masker ya keke rai jebule pas sholat ora ono jangan terlalu bangga dengan wajah. Wes dhewekke sedina ping 5 wajahmu iki lho sadarlah wajahmu ora ana gunane. Iki ngarepe Gusti Allah luwih aji bokong ireng korepet daripada wajah yang glowing. Ngoten ya Nang ya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa tumakinatu lan tumakinah. Tumakinah pianteng berarti nak sujud ora entuk tul ya. Fihi ing dalem sujud. Lan nanti nak sujud kudu ana antenge. Lah mulakno ben ana antenge jenengan kon maca napa? Tasbih ning telu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Syukur bagi telu mungkin manfaat. Amin Allahumma amin. Mungkin mana itu ya Bang? Empat nih bokong kan? Ada bokong pen empat nih bokong loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.